Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus i Maryja zawsze dziewica. Luz de Maria de Bounie, orędzie Jezusa Chrystusa, na czasy ostateczne. Najukochańszy ludu mój. Każdy z was jest moim wielkim skarbem, za was oddałem siebie na moim krzyżu miłości, kocham was bezgranicznie. Ludu mój, pragnę, abyś pomnażał wiarę, abyś wytrwał, abyś działał i pracował w zgodzie. Mój lud musi mieć więcej wiary niż ma w tej chwili, aby mógł przezwyciężyć próby i zrozumieć, że wszystko, na co pozwalam, jest dla waszego dobra, ponieważ chcę, abyście byli doskonali, ponieważ nie chcę dzieci letnich, nie chcę dzieci chwilowych, które poruszają się w różnych kierunkach, gdzie wiatr je poniesie, jak wtedy, gdy wiatr wieje nad palmą, ale dzieci stałych. Musicie mieć jasność umysłu, myśli, pracy i działania w zgodzie z naszą boską wolą. Najukochańsze dzieci, ciągle patrzę na to pokolenie i na to, jak pozostaje ono w kręgu tego, co nowoczesne i grzeszne, a mimo to przychodzi do mnie bez świadomości, że ja jestem ten, który jest, przychodzi do mnie bez odpowiedniego przygotowania, bez prośby o przebaczenie za popełnione winy. Dzieci moje. Trzeba, abyście umacniali wiarę, trzeba, abyście zagłębiali się w moje słowo, abyście nie uzależniali go od swoich zachcianek czy pogardy, bo moje słowo nie jest poddane zachciankom moich dzieci. Moje słowo jest jedno i jest napisane, bo inaczej, gdyby moje prawo nie było trwałe i wieczne, co by się stało z moim ludem, gdyby każdy działał i pracował według swojej wolnej woli. Mój umiłowany ludu, widzę, jak wszystko, co dotyka życia każdego z was, sprawia, że natychmiast upadacie. Gdzie jest wiara, którą wyznajecie? Gdzie jest wiara, którą twierdzicie, że macie we mnie? Jeśli mnie wzywacie, czyż odmawiam wam pomocy? Ale wy mnie nie wzywacie. Od razu dajecie się pokonać codziennym przeciwnościom losu i toniecie jak łódź nabierająca wody, to nie jest prawdziwa wiara. Jesteście jeszcze bardzo letni, ponieważ nie zrozumieliście prawdziwie powołania, w którym uczestniczą moje dzieci, powołania do życia, pracy i działania w woli mojego Ojca. Moje dzieci. Patrzycie tylko na siebie, patrzycie na wasze ego i padacie na ziemię zagłębiając się w błocie, które nie pozwala wam wstać, ciągle narzekacie na wszystko, co was spotyka, nie zdając sobie sprawy, że wszystko, na co pozwalam, jest po to, abyście jeszcze bardziej dojrzeli, bo ciągle za dużo wam brakuje. Mój lud jest prześladowany, ale najgorsze dopiero nadejdzie, i w tych chwilach wy jesteście umniejszeni przez małe próby, tracicie siły, wasze myśli odbierają wam pokój i nie pozwalają wam przyjść do mnie, jesteście zmęczeni każdą sytuacją i nie modlicie się z powodu goryczy, którą nosicie w sobie. Nie możecie słuchać moich słów, bo zamykacie uszy na bolesne okoliczności. To nie są moje dzieci. To nie jest wiara, którą musi mieć mój lud. Musicie walczyć o wzrost waszej wiary, musicie mnie poznać, abyście mnie rozpoznali, nie możecie przyjść do mojej woli rozbijając się w bezładnym pośpiechu i zamieszaniu. Nie chodzi o to, że masz odłożyć na bok troski, ale uważaj, bo szatan, nieprzyjaciel duszy, stawia sobie za cel porwać cię i utrzymać w błocie, abyś nie mogła się poruszyć, a tym samym opóźnić twoje zjednoczenie ze mną. Jak stworzenie w stanie wiecznego spustoszenia i bez pozwolenia mi na pomoc ma wyjść z błota, i pozwolić mi na oczyszczenie go wodą mojej miłości, aby mogło kontynuować swoją drogę trzymając rękę mojej matki. Widzę tak wielu, którzy są letni i ciągle kołyszą się w te i z powrotem. Kiedy wszystko im sprzyja,
pozostają szczęśliwi i wydaje im się, że żyją w mojej woli, kiedy jednak nie wszystko sprzyja ich ego, zapominają o mnie, oddalają się ode mnie i jak nadmuchiwane baloniki pośpiesznie odbijają się od wszystkich wokół. Nie wszyscy, którzy codziennie przychodzą do mnie, żyją i wypełniają naszą wolę. Ten, kto w codziennych drobnych perypetiach pozostaje niewzruszony, dając przykład i świadectwo, że żyje w nim i że ofiarował mi całe swoje życie, abym go prowadził sprawiedliwą drogą, ten żyje i wypełnia naszą wolę. Moje dzieci są czynne, nie pozostają statyczne, patrząc z obojętnością na wszystko, co dzieje się wokół nich. Jakże mógłbym nie troszczyć się o sytuację moich dzieci? Każdemu daję według jego miary, aby wkrótce dojrzał, bo jesteście na skraju chwili spustoszenia. Nie mogę nic więcej uczynić z moim ludem, jeśli nie przyspieszy tempa, aby wzrastać w sprawiedliwości i w ten sposób być zdolnym do spotkania i przezwyciężenia wszystkiego, co się dzieje. Widzę tak wiele pokonanych i nieszczęśliwych istot ludzkich, które nie widzą więcej niż to, co mają przed oczami. Widzę tak wielu, którzy nazywają siebie chrześcijanami, a wciąż nie rozumieją misji, którą im powierzyłem. Wszystkie moje dzieci, cały mój lud jest ludem misyjnym i musi służyć i pomagać sobie nawzajem, ale wciąż nie rozumieją znaczenia misji, miłość. Zwróciłem się szczególnie do niektórych dusz i powierzyłem im wysokie misje, a one nadal patrzą na nie z dystansu, ponieważ ich ludzka wola i wolna wola odciągają je od wypełniania mojej woli. Umiłowany mój narodzie, prześladowania będą trwały nadal i będą się nasilać. Mój lud będzie cierpiał surowość swoich braci. W tej chwili ludzkość wisi na włosku, tak jak włos na głowie, w każdej chwili włos może spaść. Wielkie mocarstwa, które myślą, że rządzą ludzkością, prowokują się wzajemnie, a to spowoduje fatalny skutek. Człowiek nie zdaje sobie sprawy z okrucieństwa wojny, nie zdaje sobie sprawy z zagłady i zniszczenia, jakie spotkałyby ludzkość przy użyciu energii jądrowej. Wykorzystanie energii jądrowej przez naukę jest wielkim spustoszeniem mojego serca. Ludzkość będzie bardzo cierpieć, nie szukając tego, nie pragnąc tego. Kiedy jakieś mocarstwo stwierdza, że jest osłabione ekonomicznie, wywołuje wojnę. Nie patrzycie na ducha, patrzycie na wojnę, a cierpienie będzie silniejsze i jego surowość będzie się uogólniać. Dzieci, tak wiele krwi przelewa się nadal bez żadnego miłosierdzia. I ta krew domaga się zaprzestania przemocy. Błogosławieni ci, którzy wzywając mojego imienia, przelali swoją krew. Musicie otworzyć wasze usta, aby mnie uwielbiać, aby głosić moją chwałę, aby wzywać mnie, Abba Ojcze. Nie otwierajcie ust waszych, aby wypowiadać słowa niewłaściwe, nie otwierajcie ust waszych, aby sprawiać ból braciom, nie używajcie daru mowy, aby kogoś zranić. Musicie być dziećmi miłości i nie używać słownictwa, które mnie obraża, słownictwa światowego, które ciągle słyszę, powtarzanego raz po raz. Biada wam, którzy krzywdzicie moje małe dzieci. Biada wam, którzy świadomie ranicie moje narzędzia. Biada wam, którzy działacie przeciwko mojemu ludowi, mój lud to ci, którzy pozostają wierni na całym świecie. Moje dzieci. Idźcie tak, jak się przygotowujecie i dajcie świadectwo, w małych codziennych szczegółach, że wypełniacie wolę mojego Ojca. Pozostańcie wierni mojemu słowu, moje słowo nie jest poddane kondycji człowieka, nie zapominajcie o tym. Mój Kościół będzie wstrząśnięty, ale niepokonany, to jest konieczne, wszystko musi być oczyszczone.
Muszę odebrać mój Kościół z rąk tych, którzy pracują i działają przeciwko mojej woli, aby nie wypaczali go jeszcze bardziej. Moi kapłani zostali powołani do życia w surowości, a nie w wielkim luksusie, czy na wielkich bankietach, nie w wielkich pałacach jak faryzeusze. Wy, moje dzieci, nie przyczyniajcie się do nieprzestrzegania przez nich moich nakazów. Ludu mój, módl się za Stany Zjednoczone, będą one bardzo cierpieć z powodu uporu swojego władcy i z rąk tych, którzy stosują terroryzm, aby eksterminować swoich braci. Módlcie się za Chile, moje dzieci, ziemia nadal będzie się trząść, a oni będą bardzo cierpieć. Módlcie się za siebie nawzajem, ponieważ wojna przychodzi nieubłaganie. Jednak zagłębiajcie się jeszcze bardziej w wiedzę o tym, co do was mówię, abyście nie byli zainteresowani badaniem tego, co wam oferują, aby przed waszymi oczami wydawało się to dobre, bo nie wszystko, co wam mówią, że jest dobre dla was. Nie wszystko jest dobre dla duszy. W tej chwili ludzkość żyje w przebraniu szatana. Nie zapominajcie, że mikrochip nie jest wynalazkiem człowieka, aby pomóc mojemu ludowi. Jest on używany, aby ukraść zdolności stworzeń i sprawić, aby oddały się one w ręce Antychrysta. Antychryst ukradkiem kieruje narodami, będąc największym prześladowcą mojego ludu, chłostaczem mojego ludu, tym, który będzie się cieszył z bólu moich dzieci, ale nie bójcie się, bo ja jestem, który jestem i moje anielskie legiony będą chronić wszystkich, którzy są mi wierni. Każda chwila jest chwilą nawrócenia. Nie jesteście całkowicie nawróceni, a próby są próbami i urzeczywistniają to, co stworzenie naprawdę trzyma głęboko w swoim sercu. Moi umiłowani, módlcie się za waszych braci, dajcie świadectwo miłości, którą posiadacie. Biada stworzeniu, które nie wie, jak kochać, ponieważ jego wolna wola nie pozwoliła mu cieszyć się moją miłością, lub miłością jego bliźnich, która jest moją miłością wyrażoną przez jego braci. Zapraszam was, abyście otworzyli się na moją miłość, abyście mnie poznali, naprawdę mnie poznali. Módlcie się, moje dzieci, módlcie się za Wenezuelę, ten mój naród będzie nadal bardzo cierpiał. Ludu mój, dlaczego dobrowolnie niesiecie cięższe krzyże niż te, które dałem każdemu z was? Każdy z was czyni swój krzyż cięższym, swoją wolną wolą, swoim ludzkim ego, czynicie swój krzyż cięższym, tak bardzo, że upadacie, bo nie możecie go już unieść. Chcę, aby mój lud był odważny w wierze. Chcę, aby mój lud był zdecydowany oddać wszystko, aby cieszyć się życiem wiecznym, które wam ofiaruję. Kocham was, moje dzieci, kocham was tak bardzo, że nadal będę was ostrzegał. Musicie być przygotowani, istnieje choroba, która będzie postępować i dotykać bezpośrednio skóry moich dzieci. Jest to broń, którą stworzyli w laboratoriach, aby została wystrzelona i zaatakowała człowieka bezpośrednio w chwili, gdy wybuchnie wojna. Jak wiele zła popełnia człowiek, kiedy żyje swoją wolną wolą i pozwala, aby ona nim sterowała. Umiłowani moi, nie lękajcie się, matka moja da wam w tej samej chwili to, co jest wam potrzebne do walki z tym wszystkim, co człowiek stworzy, aby was skrzywdzić, ale musicie pozostać wierni i walczyć w każdej chwili waszego życia. Nie opuszczę mojego ludu, poślę pomoc, aby z moim słowem w ustach dodała wam otuchy i zwiększyła waszą wiarę, kiedy wy, mój ludu, myślicie, że upadacie. Módlcie się, moje dzieci, aby moja wola, nasza wola, wypełniła się, a żadne ludzkie stworzenie jej nie przerwało. Najukochańsze dzieci.
Moja miłość jest przed wami, podajcie mi swoją rękę i posiądźcie tę moją miłość. Nieustannie patrzę na was i nieustannie was błogosławię, oświetlam wam drogę, abyście nie szli w ciemnościach, ale musicie chcieć i przyjąć moją pomoc. Chociaż mój lud może wydawać się pokonany, nigdy nie będzie pokonany, i to w tej chwili, kiedy będzie najbardziej chwalebny i triumfujący. Moja miłość, moje błogosławieństwo jest w każdym z was, w imię Ojca, i Syna, i Ducha Świętego.